Tunggal Mayo 28, maramrambakan ti World Hunger Day. Mangipalagip iti kagimungan nga adulad ta dagiti awanan iti taraon iti bukod da alamisaan. May basar iti Social Weather Station March 2026 survey, iti agdama ti National Hunger Rate ti Pilipinas kat 23.2%. Bayat ati makapaspasar iti moderate hunger kat 17.7%, 5.5% dagiti makapaspasar iti severe hunger, kan 42% kadagiti Filipino families ti makon-consider a food poor. Na-record iti Visayas ti kangatuan a hunger rate nga adda iti 28%, sumaruno ti Balance Luzon nga addaan 22.4%, Metro Manila at 22%, kan Mindanao at 21.7%. Kang runan a rason ti agtultuloy a food price inflation, ano daduma saanen amayan natop iti agdama a minimum wage. Sumaruno ti kinakurang iti financial savings iti tunggal pamilya. Isuan nalakada am apektaran iti kelat a panagbaliw ti ekonomiya wenno panagnatot ti presyo ti taraon. Kan may sapay a rason, ti mapaspasaran a panagbalbaliw ti panawen, isu ang maapektaran dagiti pagtataudan ti taraon kas iti agrikultura. Kas aksyon iti umadado a bilang ti mabisbisinan, ipang pangruna dagiti ahensya ti gobyerno ti napigpigsa kan nagkaykay sa apa nagtunod ti gobyerno kan komunidad tapno mataming adagos ti food gaps. Agbaling kumaday ti apalagip kada tayo at itunggal taraon kat napateg. Saan asayangan kan ibelang no saanen akasapulan. Ita, amuyon, barungal daw, barungada.